Da·al anga ge·sa Garo Hills-ni company-ni gimin agana am·enga. Ua company-ni bimingko Health and Grow Life Private Limited minga. Aro ia company-ara direct selling company ong·a. Ia company-ni head office-ara an·chingni Meghalaya West Garo Hills Tura Rongkon Songgitalo donga. Ia company government-ni registration ka·gimin ong·a. Aro dingtang dingtang document-rangko incorporated certificate ong·jamaina, company-ni PAN card ong·jamaina, aro una agreba dingtang dingtang document-rangko man·e ka·enggipa ong·a. Uni gimin na·simang ka·dongna man·gen, maina an·ching out of state-ni company-o bebe ra·na man·ode, indide an·ching an·tangtangni state-ni company-o bebe ra·na man·jawama? Health and Glow Life Private Limited company-ni owner-ra Mr. Laje S Marak ong·a aro uni partner-rangba donga. Uni gimin jajrengnabeha. Ia company-o join ka·na 1200 tangkako nanggen aro join ka·ani ja·mano nang·na product-koba ge·gni man·gen. Ge·sara health-ni ong·gen, ge·sara cosmetic-ni ong·gen. Unbaksana mingsni income-rangko ka·na man·gen. Skanggipa direct sponsor income, gnigipa daily level income, gittamgipa franchise income, brigipa premium royalty income, bongagipa master royalty income, dokgipa travel fund income, aro snigipa car fund income. Ia 1200 on·e join ka·ani product-koba ge·gni man·an baksana indakpile income-rangko ka·na man·enga. Iara nang·na namjama? Aiao inmanpile namaha, God gift ine aganoba maming gualani dongjawaha. Maina bang·an janggi tangani cholko sandi dongenga. Gimikande poraiani chu·sokgipa ong·pana man·paja. Gimikande poraiani chu·sokani ja·manba nama kamko man·e ka·pana man·paja. Uni gimin na·a je kamkoba ka·bo, na·a side income-ko ka·na skode, contact ka·na man·gen, number-de ma·sina gita description-o contact number-ko on·atenga. Mitelbea sakantikon.